ومعناها, ткъа цуьнан маьӀна, цу ла илаха иллаллахӀ бохуш долчу дешан маьӀна: إفراد الله بالعبادة, и АллахӀ ахь цхьаъ вар дар-кх хьайн дерриге Ӏибадатца а, والإلهية, дерриге делаллица а. Дерриге Ӏибадатца а ахь АллахӀ цхьаъ вар дара иза, эли цо. И Ӏибадат дерриге а цу цхьана АллахӀан дерзийна хила дезаш хилар билгалдоккхуш. Цул тӀаьхьа дерриге делаллица и АллахӀ ахь цхьаъ вар. ТӀаккха охьадаккха деза кочара жайна. Дерриге делаллица АллахӀ цхьаъ ву бохий ахь, Дела цхьа АллахӀ бен вац бохий ахь, цунах хьо тешаш ву бохий ахь, тӀаккха кочара жайна охьадаккха деза. Беран гӀовланга йиллина йолу иралла дӀаяккха еза, пхьаьрса дихкина долу тай хьахадо деза. БӀаьрг ца хилийта аьлла, беран оьллина болу сийна бӀаьрг охьабаккха беза, цӀе бехчалга дӀаяккха еза, неӀарера баӀ ланна дӀадаккха деза. Чу дӀатоьхна долу Аятал-Курси, кхидерг вочух ларво аьлла долу охьадаккха деза. Машен чохь лелош болу баӀ я кхийолу бӀаьрг ца хилийта аьлла лелош йолу хӀума, я вочух ларвеш аьлла киснахь лелош йолу цхьацца доӀанаш, хӀума аьлла, цу тайпа дерг, и дерриге охьадилла деза тӀаккха. ХӀунда аьлча дерриге делаллица АллахӀ цхьаъ веш ву бахахь, бахахь, хӀара дерриге вай дагардинарш, иштта кхидӀа кху тайпа мел деррига а уьш делаллин белхаш ду. Цу дерриге делаллица ахь АллахӀ цхьаъ вина бохучун маьӀна хӀун ду? Делалла цхьана АллахӀехь бен кхин цхьанненгахь дац. Дацахь, дерриге вон, дика карахь дерг АллахӀ ву. БӀаьрг бац, я жайна дац, я сийна бӀаьрг бац, я цӀе тай дац, цӀе бехчалг яц, баӀ бац, лан дац, иштта кхидӀа мел дерриг дац. АллахӀ ву. АллахӀ ву вонах дерриге дика а, вон а шен карахь дерг. ХӀан, АллахӀ вуй ма хаьий вайн марзделла долу къамел. АллахӀ вуй ма хаьа дера, АллахӀ ву дера, далахь хӀорш бахьанаш, хьан боху хьоьга уьш бахьанаш ду? Пайхамар и ширк ду боху, ахь бахьанаш ду боху иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ширк ду боху, и вочух ларво аьлла тамима олу цунах Ӏарбо маттахь. Тамима олуш йолу хӀума хӀун ю? Вочух ларвеш, я цхьа дика дерг тӀедохьуш аьлла лелош йолу хӀума, адаман я хьайбан коча уллуш йолу муьлхха хӀума кало елахь а, бежанан коча ма-аллара. И кало бен яцахь а, цу дерриге хӀуманах, и кало елахь, и жайна далахь, аса дерригенах а тамима олу Ӏарбо маттахь. А пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь, и тамима юй, иза ширк ду хьуна я керстанал ду хьуна бахара. Ширк ду хьуна иза я керстанал ду хьуна иза, бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и тамима. А ахьа и бахьана ду боху. Хьан динехь бохуш хир ду-кх ахьа иза иштта бахьана ду. Ахьа хьо тешаш ву бохуш долу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динехь и бахьана дац хьуна, Мухьаммад динехь иза ширк ду хьуна. Кхетий хьо башхаллаш? Ахьа адаме хӀара ширк ду, хӀара Делаца накъост лацар ду, хӀара мегаш хӀума дац, хӀара дӀадаккха, хӀара Ӏаддита, хӀокхунна карахь хӀума дац, хӀара ахь пӀелгаца схьа а озийна хьоьга хаддало, хӀара тай а, хӀара жайна а, хӀара бӀаьрг а хьоьга цӀе тесна багабало сийна бӀаьрг, хӀара бехчалг а хьоьга тукурца хадаяло, хӀара цӀе бехчалг а, хӀокхо хьуна хӀун гӀо дийр ду тӀаккха? Ахь шена деш долчу зенах а, ша хьалхара ца яккхалуш йолчу хӀумано, хьо муьлхачу вонах цо хьалхавоккхур ву, муьлхачу хӀуманна тӀехь цо хьуна гӀо дийр ду, муьлха дика цо хьуна дийр ду. ХӀунда ца кхета, хӀунда ду аццул эс дӀадахана адам? ХӀунда ду аццул кхетам боцуш адам? ХӀунда ду аццул Ӏехалуш адам? Шена цхьаммо дуьйцуш долчу хӀуманах, шена деанчу хӀуманах Ӏехалуш, аццул кхетам боцуш хӀунда ду адам? ХӀунда ду и дерриге а? Ахь дӀадийцича а цхьанна, хӀан-хӀа, бахьана ду иза. Хьан боху хьоьга и бахьана ду? Хьан боху хьоьга и бахьана ду? Ахь хьо Мухьаммадах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тешаш ву бохий? Ахь бахахь, цу Мухьаммада и ширк ду боху, а ахь бахьана ду боху. Цул тӀаьхьа кхин эхь ца хеташ, цу Мухьаммадах хьо юха а тешаш ву боху ахь. И ду вай тешаш долу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай тешаш долу я вай олуш долу Мухьаммадар Расулуллах дуй, и ду. Мухьаммадан Расулуллах боху вай, Мухьаммад цу Аллахьан элча ву, тешаш ву аьлла бохуш ду хьайн, сан ду дера, муха дац цхьа хӀун дуьйцу? Тешаш ву аьлла бохуш ду. Дика ду. Цу Мухьаммада боху хьоьга тӀаккха, хьо тешаш ву бохуш волчу цу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху хьоьга: и коча мел уллуш йолу, я тӀе мел уллуш йолу, я чу мел уллуш йолу, я машен чу мел уллуш йолу, я беран тӀе мел уллуш йолу, вочух ларва аьлла, я диканиг хилийта аьлла уллуш йолу хӀума, и ерриге ширк ду хьуна иза боху. Цу Мухьаммад, хьо тешаш волу Мухьаммад. Ахь хӀун боху? Ахь, хӀан-хӀа, бахьана ду иза боху. И ширк ду бохучун ахь мелхо ваххабист боху. Ва нах, и ширк ду бохучун ахь ваххабист боху. И ширк ду аьлларг, и ширк ду бохучо мичара бохуш ду хаьий хьуна иза, цкъа собар мукъане дехьа, сиха мукъане ма лохьа. И мичара бохуш ду ма хьуна хаьий хьуна и ширк ду бохучо. И ширк ду бохучо иза Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллачу тӀера схьа бохуш ду хьуна иза. Мелхо а муха ду адамийн хьал? И ширках дерг дуьйцуш цхьана вешо цхьана чу яздинчу хенахь, Делан неӀалт хуьлийла и ширк ду бохучунна, аьлла яздо цхьаммо буха. Ва субхьаналлахӀ, собар де, сиха ма ло. И ширк ду бохуш верг, хӀара пайхамар хьадис ду хьуна, пайхамар ву хьуна и бохуш верг. Ойла йой ахь хӀокхунах, кхетий хьо, сема вуй хьо айхьа дуьйцуш волчун? Аьлла, и сиха дина, и кхето цуьнга само яйта, и оцу боьхалли чу ца вожийта, и цуьнан дин ца талхийта. Ахь сиха войийча, цо кхин а тӀе боху, ас боху, Делан неӀалт хуьлийла и аьллачун боху, ас боху цо юха. Ахь кхидӀа хӀун дуьйцур ду? Дала ларвойла цу кепара долчу цӀеначу керстаналлах. Дика ду, и стаг вайна мила ву ца хаьа, и къастийна цунна я нийса кхеттера цигахь, ца кхеттера, хӀун дара, мила дара, яздинарг гинера цунна, шен эсехь вара иза, хӀун дара, ца хаьа. Цунна къастийна хьукмам дийр дац вай цкъа хӀара гонахьа дерг довззалц. Амма хӀокху дерригенах кхеташ волуш вай аьллехь, цӀена керстанал ду-кх иза. Цу ислам дин чуьра уггаре йоккхачу неӀарехула стаг аравоккхуш долу хӀума ду-кх иза. Пайхамар бохуш долчунна Делан неӀалт хуьлийла и аьллачун, мича кхайкхош ду и, и неӀалт, и хӀара деккъа схьадийца а кхера ма ло. Деккъа схьадийца а кхераме ма ду хӀара. Пайхамар ву хьуна хӀара бохуш верг, собар де, ахь аьлча, ас боху-кх и Делан неӀалт хуьлийла и аьллачун. Иштта ду адамийн хьал. Иштта цу кепара боьхачийн ца волу верриге а, делахь а, кхечу кепара и боьхалла кхин баш нахана догара къаста а ца къаьсташ йолу боьхалла иза-м лела вайн юкъахь дуккха а. ХӀара пайхамар боху, ваххабистийн къамел ду. Ва пайхамар ву и ваххабист тӀаккха. Пайхамар мила ву? И ахь ла илаха иллаллах бохуш долчу дашца царна хӀоьттина Мухьаммад расулуллах бохуш волу и пайхамар вевзий хьуна и Мухьаммад? Цо бохуш ду хӀара. Цуьнан динехь ду хӀара. ХӀан-хӀа. Иза ваххабистийн хӀума ду. Эс къобал ца до. Цул тӀаьхьа Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Аллахьан элча ву аьлла, хьо тешаш ву аьлла гӀерташ хир ву-кх хьо. И цу кепара тешаш-м ма дара аьлча, цул а волий тешаш-м Абу ЖахӀал а вара хьуна. Делахь а цуьнан цхьа а пайда ца хилира цу тешарах. Цхьана кепара и дикане а ца кхачийра, шен керстаналлах и хьалха а ца ваьккхира цу тайпа долчу цуьнан тешаро.